La aventura que comenzaron hace más de dos milenios los romanos al introducir en galicia el olivo tiene continuidad en nuestros días en pleno noroeste peninsular el microclima mediterráneo de Quiroga ha convertido a esta localidad en una inusual productor artesanal de aceite de oliva los olivos tienen que estar plantados hacia o sur ten que haber una certa temperatura eh, non pueden ter ninguna ninguna montaña que os que os protexa. Olivos centenarios como este marcan el ritmo de unha actividade que prácticamente se paralizou na década dos 60 a consecuencia da emigración, pero que se retomou con forza de novo nos 90. Volvemos a empezar a plantar variedades novas, variedades de outra parte, que se adapta moi ben aquí na zona, e a recuperar os olivos daqui. Inmersos en plena campaña de vareo de la aceituna, las previsiones para este año no podían ser mejores. Muy buena, tenemos prácticamente un doble de uno pasado. Los productores esperan recoger esta campaña 120.000 kilos de olivas con los que elaborarán en torno a 20.000 litros de aceite de Quiroga. Solo en la bodega de Manuel se elaborarán 1.500 litros. de euros, pero hay que vender 20. Aquí todos son pequeños productores para autoconsumo, como Germán. Una adaptación plena, la del árbol a la zona que muchos aquí ven como una salida laboral a medio plazo.